lau pule whasoasoa reo lātou soifua ma le mātou ola. Papati soina I mātou umale tue lau nganga pa ia. Ma e wha manuia mai le mātou tapua inga. Ya lia mai mātou wha mangalo mātou se. I lau suafa Yesu. Amen. Talare foi salamu. Awalava ne ya te mātou I o vai. Awalava ne ya te mātou. Aia fo yatu ya te oe. Rau lava vi inga. Ona logo lofa. Ma logo whamao. Le whamao ni ma le lofa leo le pua. O ia takitai mai ai no tō soi fua ma le ola I nei tai au. Sa mo moe le mai loa. A o lona alofa e matautia le sili esi. O le mea alofa o le ola, o le mea alofa le tua whaftai ma vi ia lona anga le lei. Paia o masui o le sunga I le tātou tofi le nei tai au. Sunga ia tautai, ia e maise foi o le sunga ia no ni malo e tua tuai le a au le whata alofa. Ta alofa lava. Patalo fatu I se uso a malo leva yasu I le tu fale lea talo fa I lo sunga I le tama o le maua le suafa a be le suafa o le tua sili ese e mawai le mafutanga I le nei tai au fou fa pe foi ona le maua nisi o tato malo a fa I tono lo te mo le nei le mota o le tua tu atu le au le fatalofa talofa lava Patalo foi tatu e kali sia masani ai, ma ye matua se ia o lava I nei whana witi. Le foi maua, ia o lewa tatu iai maro tatu tina, ia I lieta me se foi o sunga I toa ina, ia ta sesa, se teimi o le tatu tau mawai lea, ia iai a auta itai o le atua, I le toe foi atu ai whafita I tele, mo mafutanga, mafanafana, ma vanoa sa tatu maua, tātou te tapua iai. Ia wha, whekona kusuka le waura le tua, manatua, ia le sukole no whaara, whaatai, whaara le lei, o mo pēa le soifua ia, ia te oikua, ia wāna, ia ina o tātuena. Ia, o sungari tofi, ia o mana, ia o whapeo na whamatala loto le tua, ia wafo isu, ia wāse te awa le whālesi, asa, out.
atu mo le whaloalo, tātou tō tuli, o le au teitai e tātou si tātou talo. Lo mātou tamai o le langi, ia pa ia lo suafa. Ia vi ia lava oe lo mātou atua e whaavavau lava. Mātou te vivi ima whaftai la o fio li nei tai au mātango o fio lo sapati. A wā o mātou o mai mātou te mori mawina le alofo la o fio. E pei ona e tausi mai ai lo nuu ili nā vai aso o tua na yatu. A o mātou malanga mai tiu te mawhaiva. Whaftai tele lava le tua. A wā sa e fua ili malosi. Sa e tausi lo lato soifua. Malo mātou ola. Sa e pui ala uma sa mātou savalia. A wā oia me uma. Sa iai le fili e le moe. Peitai o le nei tai au mātango fio lo sapati. Vi ia oe lo mātou tamā. Whaftai tele i lo alofa. Malouanga le lei. Sa e tausi mawhawhanga i lo lato soifua malo mātou ola. E ala iau o fionga pa ia. Tuli loa ina pela mātou malanga i awala le fili. E ono le petia ai le soifua lo nuu malau whanau. I le taimi lava i tasi le atua, mātou te wa ai le sili ese o lau o fio, ma vāvenga e te whaia i lo nuu malau whanau. O lea mātou te avato le vi inga ma le whaftai lau o fio. E pei ona mātou moli mawina, le nei mafutanga mātango fie i tutono o lau malu. Tā pena ina o mātou loto, e vivi atu i lau o fio. Le tuolo mātou tamā, tuina atu nei tāpua inga i te oe, sei whamanuia mai lau o fio. Talo whapitoa mō lau au auna, ala mai ei lo fina ngalo i nei tai au. Ia whamanuia i te ia e tusa malana sauni uninga, e pei ona e moli ina i te ia lo fina ngalo. A whai o iei se tasi o nei whapotopotonga, ti ngā mani whainga tau whitai eina. Mātou te talo, iei lo file mū, whamole moi mātou uma. O le mātou talo whamanuia le tāpua inga li nei tai au. Whama ngalo i mātou, i mea o mātou to i lalo ai whamole. O le te talo le ala atu ia Jesu lo mātou whaola. Amen. Dia mat whaaloalo sunga te akono e tūlai mai mo le whaamawapoina o tātou taulanga a tō ma tātou sfurua.
wha i mara taulanga. E nau o mātou inga ngalo ma mātou wha moe moe le tua e pei o le aila i Waitafe. E mātou wha manu ma wha awhitai ma vi ia lau fio i le ola ma le malosi. Le tamao a inga ma au wha manuanga i tele o mātou maari lie ai i lau o fio le neitai au. Ni mātou toi wha afo i atu nisi o wha manuanga. E tali atu ai lau alofa ma lau wanga le lei. E ala i se fudua i mataulanga. Wha mole mole le tua wha pa ia ma wha manuia. Wha o ngā mo lau ngā luenga. Wha manuia i la tōna lafoina. Wha aftai tele Jesu lo wha fonga mai. Amen. Tula ia malenganga wha loalo. Na tonu neita e au i mawalunga lava le vi inga o le tua. Ia. Ka tonu neita e au o le ua unitia vai ali. Ai te tala vai ola. I le angare lei ma le alofa tu no le tua e mua mua e muli muli e le whaatua o ia. O lupe fo i o ululu o matawhangua. Ma lupe o pupula o ululu o matawao. Leo tato a lei ai. Ma tato api foe whaatasi. Lo tato sa la matainga nei tau sangpou uafe usful maleon. E vivi i ai le loto i le tua, whaaftai le tua i lo alofa, ma lauanga le lei, o mawhai o na mātou, maua le neita e au mātou ngofio lo sāpati. E whaatele tua i se whaata alofa, e ala whaafilo inga to ina o mwai, lo to mamalu le neita e au, pea tuai male nganga whaalo lo tālo whalava. Pa iyo lo tātou maafutanga. I whaatalo whaatfo i wompa anga o lo mai mo mai lungo pe au le ea nei tai au. Manu e tele sāpati. Nau whaise talo. Le tua ua tūla i lau au auna vai vai male valea i o ruma. Ta talo wha mole mole le lingi mailo nganga pa ie whaatu muai lo nei whaatau wa. Ina ia mawhai o na o whaasoa atu, ma tu whaatu lo whinga ngalo pa ia mo lo nuu ma lau whanau le nei tai au. Ina ia alu male mana le nei whaau le tua. Ina ia ururu mata wholai o latu whinga ngalo mo matu wha moe. Avea o se whatu e pa u e pala le lei, pa pena ona tupu ae, ma tō sina mai nisi o lau o fio. Pa manuia mai, pa awhitailo wha fonga mai. Amen. Alau liele, pa nauma, talvou mo le tātou pese. Mori.
Try me, Lord, what have I ever done to deserve even one of the pleasures I've known? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you, or the kindness you've shown? Lord, help me, Jesus, I've wasted it, so help me, Jesus, I know what I am, but now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hands. Try me, Lord, if you think there's a way I can try to repay all I've taken from you. Maybe, Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, Jesus, I've wasted it, so help me, Jesus, I know what I am, but now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hands. Lord, help me, Jesus, I've wasted it, so help me, Jesus, I know what I am, and now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hands. Jesus, my soul's in your hands. Aftai mole motala vou. Mole nei vi inga matango fie, patele pese vi inga le tua. Ya, toi whaftai e fole nganga uswa au auna, mole whawhilo inga matango fie, a toi male taloi, mole mole e toi lo nei whaatau wa. Yo la ngona aile maalosi tula ia tu o tau ruma. Adam whaino u launga ngana e lua. O leo tu nao nai mawhauwhaunga le tai aole nei. Ua o fili fili e muli muli a Yesu. I have decided to follow Jesus. Life is so busy. Say amen. Amen. Family. Too much love. Phone ringing all the time. Amai se kupe. Take too long. You know it.
Some want to get married. Birthday. Holidays. Church. Job we have. Work. Boss ring up. He always late to work. Want us to do more overtime. We cannot do everything. So we have to make a decision. What is the most urgently? What is the priority? Lo langa lo soi fuamo tatu wala ai o so langa pisi, vevesi, whalavelave, whapoiponga, aso whanau, ma so se mea nai tō te silafia. Tō whinga le latu, o hau ngā luenga, e whaatino wale tau singa o tātou ainga. Mai ele ma whai o na tātou whaia. O le te tau ai o na tātou whaia o ni whilinga. Ma tātou wha mua mua ele mea tau ona. Ona mua mua. Au e maleifua mai le nei tai au. Pamatana e whilwhili. E wha mua le tua e ala sau whaafetai. I le ola fau ma le malas fau ma le manava o e maua. Le ua e alal tai mai lo no fua le nei tai au. O e sisila mai mo vava ai atu. Mata ole alofana ole tuana e wha mua le nei tai au. Mawala tātou mau whai tau le nā lo ilunga le tātou whai tau wha tasi wha sa mua wha mole so e mal wha peritania tasi lua. Peritania. Aftai. O upu nā upua a Yesu. Tā whetalai atu ai le motu o tangata atoa mōna so. O se wala au. O se fola folanga. O se wha manatu ma se wha malosi. Na ia tu ina atu ai se fesili. Ai se fia muli mai a te au. Aua ne i usi stai o ia te ia ave ia lona sa tauro. Ile muli mai a ia te au. Awa ai se fia wha saunga le muina lona ola. E mau a ia te ia. A o le wha mau lona ola ona o au ma le talalelei.
e whaasauina ia. Wa se alea ngā i le tangata, ke a whaina te maua le lalalangi uma. Ai maua i lo naola. Tātou matua, tātou whaitau whatas whamonmone. O le alau whamomoa. Pa mai le tātou matua, a ia o tau mua i sa ili le mā loa le atua. Malana. Malana ame o tonu. O na wha o papo, mai aila ia o isi mea. Uma. E leo wha mai le tua, e sa ili atu ia mua mua. O na mai leo se whasi mea se i tulou le ngutu ma le afi. E le ai. Pe mai ia, mea uma. E alai lea. E alai le wha mua mua le tua. O whea o lo e wha mua mua i lo so i fua ma lo ola. A e su mai ma tala au mai le tatu sau ningale nei. O whea o e ilo wha mua mua. Seeking first his kingdom and his righteousness, and all things will be given to you as well. O se fola folanga, o se wha manatu. E eile manuia i talatu. What is the priority? O le luina, o le nu o le tua le nei taia. Ia tātou mua i sa ili le mālo le tua. A wāo se soi fuanga lo tātou soi fua maolai. O le pisi ia, le vesi. Ai lo ia oe, ma tuani o taftafa. O ai, o lo e wha mua mua. Wha mua mua lau whanau, lau ngā luenga, lau e kālesia, lau a inga, ma so se mea. Hule oe. A le tua lalo, a le whaila aunga le tai au nei. Tātou mua i sa ili, e mā lo le tua. Malana me o tonu. Amen. O le muli a Yesu oe. E iai fili ngai fai. E le na o lo muli. Pe i lai te alu e te tawhao, e le ai. E iai lau vaenga, e lau me fai. Ai o tātou tūte. O le muli a Yesu ea. E ika ko commitment fai. Tau tinonga. E pei o ne tātou tau tino ai. Le atua o te alofa i a te oe, o te muli i a te oe, o te avelo sa tauro. So se mea o te alu eu te tufa alo alofa, ma lofa maoni. E lo le nāle tau tinonga. Commitment. Daily commitment. Aso fai so, fai pea.
E le na o nei ai umatai ao le ai. E le whaingofie. Le commitment. Following Jesus is a self-denial. O le muli a Yesu o e te tau ana e le usitai ato o e lava. Au mea sa whai, ma so se mea personality le ai. E te leto e whaia ma e leto e sustai, iau mea sa whai. O lau nau ta inga. Decision you determine to make. O le muli a Yesu o e. E le mawhai on whai e ista ngata mo o e. It's one-on-one. O le whiwhilinga e te whai alawa o ia to oe. Telling tangata o le tuspa i e whai alatu whiwhilinga e le taunu. Tele fo inisi o tātou whai tauma tau sila fia. Na latu whiwhile muli i le atua. Na manuia. Following Jesus is a wise choice. Ole muli a Yesu oe. Ole mtuata mai lava, malelei. Following Jesus is not easy. Ole muli a Yesu e le fai ngofie. Aisea. Awai ei maunga e ae. E iai vanu e kolosi ma uina. Ma ole awala foi e vai titi e le lautele. E le whaingofie le muli a Yesu. Le tiofe tala Yesu ia Peteru. O tele mana ia te oe te muli mai nei. Pei ta e iei se taimi. Jesus said to Peter, I don't want you to follow me now, but later. Ia ro umantato pamatala atu le self-denial. Sacrifice. O fui nā tu mea uma. O lau soi fua au mea tō tino. Wha tino ele ngā luenga le muli a Yesu. Forgiveness. Le alo umi o lo e itai lo uso atangata. Mai le nā te usanga se yo o mai le tai aole nei. Le alo umi o lo e itai. Tele maua le loto whaamangalo. Pe mai Yesu, o le muli ia te ia, e iai le whaamangalo. E te le to i usita iai oe ia te oe. E hofo ina atu lauso i fua mau mea uma, i le muli a Yesu. E iai le alofa. Alofa nei ai le alofa taia. E iai le alofa. E iai whawhitauli, whainga tāma pupua ngā whitai ai. E le whaingofie, le muli a Yesu, woe. O ai olo e muli e le nei taimi. O ai olo tātou muli ai.
Tātou whaitau whatasi, whaitau. A whia mulmul mai se tasi a tea. A wale su sta o ia ia te ia. A ia ave ia lona sa taulo i asu whaiso. Ile mulmul mai e tea. Whoever wants to be my disciple, deny themselves and take up their cross daily and follow me. I have decided to follow Jesus. By putting God first in everything you do. Pa mo mole tua. Ai fia muli. I ei vaenga mga luenga o tiutim whaiva. E te whaia. E le whapena o lo muli a Yesu. E ai. E iai ngā luenga. E whai. I le pese. Leo lo ilunga le ie. I have decided to follow Jesus. Olo iai se fe au. Longo a. Ma se tala. O se o aile lalolangi. Ile nei pese. Pe mai le tasiva o wha. Na whai ese wha whaunga. I te tonu le malo welese. Mai ale sauninga tele. To tele tangata sa liua. Ona le ila le manatu. Mamama onga. Man whanau naunga. O missionary. Ina ia lātou whaasoa atu matu whaatu. I isi le lofa o le tua. Tai eila tama lole sau mai nai willing. Welisi. Roseman. Saya malanga aku le nuu leo a sen. I matu i saute o intia. Iona tau nuu lola i ele. Ile nuu leo Karo Hills. Ia nalo ia ile le arrow na fa singo mai. O ina tonu lava lo ia Karo Hills. Le na tau nuu ia missionary ia. Mo le latu tala ina atu le tala le leia Yesu. Ma tufa atu le lofa o Yesu i tangata. Man tua fo i atu nuu ia peo tātou sa mo se tu lou le ngutu ma le afi. E leo ni tangata i ntia maoi. E mix. I fa meo fa poiponga. Mix in marriage. E malatu ngafa. Pe i fa taita inga. O tātou sa moa se asa o nei te sa moa tu lou. Sa moa maoi. Te amene fa rasi mau. Ioi. Vai eile afa konga, afa fiki, afa sainga. You can name it. E fa penga fo ia tu nuu ia. E longi inkia maoi. E mix. Lela na o atu ai missionary le nuu leo Karo Hills. Oni tangata e fa pau. Pei lava sa mo yaso ia. Faulinga nao tangata. Sa ta la ia tu ai au missionary nei ia te la tau le tala ia Yesu fa tau lo na lofa. Ma mea umalava. Au tangata nei. Ia no to silsila tu ai. O tangata mata utia. O tangata fasio tangata se tulou. Fai mai le la tu tala isto ina lea. E sili e lea. Sili e lau toi foi.
Onga ka ngaka ia ka ua Warriors ka whale kulowe. Kipi lesi lulo, lesi peye. Pai lako competition po ai kele. Ka lako ki whasio kia maulu lako ke kulowe. Lako ke kipi e se inga. Ona whai maila ia i le missionary. Sili e lau toi fwoi. Pei tai. Whanaunga ma wha moe moenga o nei tangata. E lei whaalongo le missionary tala nei tangata. E lei popole o missionary le maai o le furua ma le tau. Ma whaolingo nei tangata. Whasioti tangata. Tangata saua. E le ai. Wawa ia mauti noa ma ia iloa. E tala whea ngai. E ta tau. Ona iloa. E tangata nei. Lea lofa muti vale o lea tua. Amene. E ta tau. Na tawa so atu le lofa o lea tua. Malana tala le lei. Na ia ma liu lunga sa tauro. Na ia toi tū mai, wa fio atu le langi. O e tātou fo'i, nā miu whātasi I tātou umalawa ma I lātou ana mua. Ina ua tātou na nofo I tuina nau o tātou tino, na whaia fo'i I tātou o mea na loto I aile tino atoa mal mawhau. Na whanau mai fo'i tātou o le whanaunga a le toa sā, whaapei o isi atoa fo'i. A o le atua, o I ai le whaula I olona alofa, o na olona lava alofa tele na I alofa mai ai I tātou. A o oti lava I tātou I a mioleanga, wana whaola mai ai tātou, whaatasi ma keriso, o le alofa tū noa o whaola ina I tātou. Amen. I have decided to follow Jesus. O le te malona noxin. Malona ainga na latu whaalongo. I le tala le lei. Na mai lau missionary. Na latu mau aina a Yesu. E vea maali I ma whaolai. Ia te ilatou. Whaitau. Whaman mole. O mai fo'i ona pō, ua talata mai le malo le atua I nā salamo ia, ma tali tonu I le tala le lei. Tātai. Ola ngona na o tangata, lea malona a inga. Nā latu whaalongo atu e ese lea to inga tala le lei. Ma latu talia, ma latu whaatutua. Ina ua latu maua ai, Yesu e vea mali I ma whaola I atu. O latu o langa. Vi ia le tua amene. Na le fe au ma tua I maa nei a tele. Ma latu whaasoi o latu ainga ma wo. A to ai ma le tua ainga o latu tangata. Ia o tau tau atola na mamalu inu ese, ma ona vāvenga inu umalawa. Taftai. Le tala le leina. Na matua I talia fia e noxen. Malona ainga, malona au ainga. Peitai. Ta whaalongo le matai. O le nuu. Wa iei se whatuatua. Whaula wo o mai. Tono la latu nuu. Matua le fia le matai. E inosia foi o toi tangata uma o no lowingoa, a o le tu mausi ia o atu le ngata anga e whaolaina o ia. Amen. Matua ita le matai o le nuu. Pai ona fōlinga ita. Mai e whaape atu au mai lau vaenga na I lumo le tātou nuu.
I le ita tele o le matai o le nuu. Ona whapea tula ia au mai le ainga nai i lumar tātou nuu. Ta ofi lo muli muli a Yesu. Tala lea le matai. Ai whai mai le tala anoksen. Le ai wa au fili o te muli muli a Yesu. E le ai se fo i tua. Tala o tangata o mauti noa. Ma ia i loa. Le lei o le atua. O ia tofo i ai. Ma ia talia. E hala i le whatutua. E le i fefe. Toa lona loto. Tu ilumo tangata. Ma ia tali atu. Le ai. No, I have decided to follow Jesus. I am not turning back. Na, whaatonu loe ele matai o le ainga, whasioti le whanau. Uman whasioti le whanau, mai e toi whaapea tu fo. Ia noksen. Ta ofi lo muli a Yesu. Ai tali mai le tamai a noksen. Though no one, though none go with me, I will still follow, no turning back. La so langona iai. Pasioti o walo mawhanau. Ona al whātua tuanga whaua e talia. E tu maula walau tali. E te fia muli lava ia Yesu. E hui na leini se whaatasi ma oe. E le eise fo i tua. Ma ati le ita o le matai o le nuu. Ma whaali lona le alofa ma lona matau tia. Nei ulawa na ia whasi o tia tu lou le toa lua. Noksen. Ma oti fo. Toi whaapea tu fo i. Ia matai o le ainga. O te tau nei ona ta ofi lo muli ia Yesu. A te mai le tali a noksen. Mai ava ai i fōling o le matai. The cross before me, the word behind me, no turning back. Le sa tauro yo luma. Le lalo langi yo tua. Le aise fo i tua. Le aise fo i tua. Oti le whanau, oti le toa lua. Toi ona ia. Au lana tala lea. Na whai atu le matai o le nu. Le sa tauro yo luma. Le lalo langi yo tua. O te le fo i tua. Papena fo i ona fasioti le tamā leo Nixon. Matua le talitonu ala le tamā loa po le matai o le nuu. Il mea wa tupu. But Jesus said,
that if a grain of wheat dies, it bears much fruit. And that day, many in the village who witnessed the persecution of Noxen and his family also decided to follow Jesus. Muli ane fai mai o se vavenga na tupu le na aso. Le matai le saua ma le ai o se alofa na ia whaatonuina e wha uma le ola o le ainga. Mai na ia maofa i se whaatutua. Mana upo e whaapea I wondering why should this man and his wife and his children die for a man who lived in a faraway land. Some 2,000 years ago. This must be some remarkable power behind the family's faith. And I do want to taste that faith. And he declared, I too belong to Jesus Christ. I le taimi lava na ia whai ai ia tau noanga I lona nuu. Maona langona na tu tupu I foi lea taimi. Pe mai na whaate ia le nuu atoa ina ua ia whape mai. O au foi o le au muli ia Yesu. Na liua uma lona nuu. Ma avea o la tu o e muli ia Yesu. Le lui mo le tato ekalesia o mai masani o tato mafuta. Today is the day to decide to follow Jesus Christ. Ele o tae ao po talatu. Taimile nei awa tato te leiloa. Se kone sei tula. Ioi. Ale taimile nei o te lui. Le tato mafutanga. Pai nei lau filifilinga o maua le avanoa. E maua le malosi ma le ola. Te filifili ai. E ave ai Yesu. O lo wali ma lo faola e te muli ai le ia so lava se io ina fio mai. He mai le fetalainga Yesu. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Fetalai Yesu, I say, wa se ala ngal te ngata pe a faina te maua le lalolangi uma ai mau wailona ola. Ta ti atu I o tafa. Pai e lau filifilima. A fe mai o sua. Wa nei malo a inga mātoute. Muli ai leto. I have decided to follow Jesus. Determined to follow Jesus.
have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Ua o fili fili, e muli muli a Yesu. Ua o fili fili, e muli muli a Yesu. Ua o fili fili, e muli muli a Yesu. Le ai se fo I tua, le ai se fo I tua. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Le satario uluma, le lalolangi o tua. Le satario uluma, le lalolangi o tua. Le satario uluma, le lalolangi o tua. Le ai se fo I tua, le ai se fo I tua. The God joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Le ai se fo I tua, le ai se fo I tua. Le tua ua e silafia, e lau tutu o lau nuu mau tangata. Mātou te fili whaatasi malaua fio, ele nei tai au. Na ia mātou muli, e whai oe mau mātou o rii mo mātou whaola, se i oe na e fio mai. Whamanuia le whaafonga lau nuu mau tangata. Whaafetai mo lau fionga paia. Whaatung mo lau nganga paia o latu finga ngalo mo mātou whaamoimoe. Na ia mātou muli male poto. I lau a fio. Wa se ale o ngā le lalolangi. Pe a mātou maua. Ai mau ailo mātou. Ai a wha mau ona o lau a fio e ala lo mātou muli. E mātou te ola. Po ia tupe ia te oe lau lava vi inga. Nei maso umalafa. Pa manuia lo nuu le ta ape atu. Dausi mapui ro latu soifua.
Ona o Iesu o mātou ole matatalo atuai nei. Amen.